Parakai Poddobil Baro Sodar Para Sungmo Nesa Mukto Khalainya bagi ne cerai dongna hamdina bagi sungoro tini kaisa mota khlaile yuta mota khlaile mani karonongka sungo cerai dongna hamdina ne bagi parani mungke tamo cin paran mungke Poddobil paran mungke Baro Sodar ta Baro Sodar Para tamani bagi ini omong haike ma kutum lai kanaro oh cerai dong nesa nanglai mani thaikia sungmono hamdina ne bagi aboni bagi sing ekta tini mota khlaile yuta mota khaile kata banggo kobang ma banggo बहुत banggo Angkai sudu sanai rok simi de tong na sanai bo tongo phalnai bo tongo aboni bagi no sing hamdina ne bagi muko sing tak chesta khailei tongo ta angkai kumuni jagrok bo khnai tongo ma haike no ka sulainen hineng koi khnawo angkai aboni bising phono norok omni sigang boda o kamno chengkha sing sekang mo chung sengkha seng mane iko senggei chung mo dekhana kisa op mak haike tangai hindi samne election tongo hunai chung op khai toni dekha iko tak election paikha iko ngai sekang go corona rok bong tongma bagi chung op khai toni dejak mani tak taisa chung taisa mo salu khlai kya election bo paikha ba ngai chinoro tabo asu untei corona rok ba asuk sang ungya khoba ngai chung mono tak taisa salu khlai kya chung cerai rok no hamdina ni bagi Wansarok ti prasad nogo phai tuni di phayo ti prasaro or local bororong no phalnai tongo ba nong ne or je sai tong nai rok tongo sadasto jona doctor rogo thangai hami phaikya taktaisa ko yaga nabono parawono manthok tongma bagai taisa boro abon taisa bahar thang piruta nang piruta ngendorok je parawo manthok tong sini nahar mung kai ko sungmo jotono busa laikya sung bongno butikhai bongno rongmi mano sung butikhe domon khai mano abno sung chesta nahar lai tonguta haino khlaitung sini iko chin dofani boro rongno hamdina ni bagai sung haino borok bo khlaitung sung haino borok bo mota khlailai sung haino borok bo om hai chesta na hatung phalnai ba painai borok bo abno naikol thung ang bongno ba tino iko sahorota sawota borok bo sung baino phaitung chino omo thawon borok bo phai sung baino jogung phaitung bina kok saman dang jajagya phano bo kaisa borok siangui sai khipka sung bono joli lab krai bo sung baino phaitung sung mo abono bang ma sawota ngate kaisa ko nong ni mo thawo kono politics bai gadaljak da na ba joto politics no nong ni oro tongi mano joto no tongi mano joton tong mano chola burui cerai khnai jotono jongbai mo phai mano no party hni krai kesa kufur kekhrang hni ko krai chongoro jotono mili jak sung mili lain mo samung no khlai layo chinmo Poddobil ni iko wota obong kha first no hngka abo guardian kicha ma naikol nai buma bai bufa kicha ma naikol nai oboni pore judi buma bufa judi samli malia ngai chung mothawo phaitung chino mothawo chungno saijona ha paitung chung apruke bong bagi tongo amteita je ikong yasak chung mono je domon khaime yasak chung bo sajak chung bo saino tonai chung mo khain thanai